Dwi wedi dod â chi draw fan hyn I edrych ar hwn. Mae tipyn ohonynt yn biti ffordd hyn. A nearol fel Sputnik, rhyfeddol hynod. A'i enw yw garllegyn addurnol. A'r peli bychain yma, fan hyn yw'r petalau ymhellach wedi troi I had. Ac os ych chi'n hoff o flas garlleg, byddwch chi'n dwlu ar rhain. O, men cacen a maen nhw fyd. Maen nhw'n crensian, yn egr, sylfyrraidd bron, ond mewn ffordd da. A beth sy'n dieddol y ddigwydd yw bod pobl yn prynu nhw fel blodau i'r ardd, heb sylweddoli bod nhw'n rhan o deulu'r garlleg, ac felly'n fwytadwy.